بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sinalam ku su sekanu a manga pagali ku a manga Bangsamoro, sa apia endaw nakambetad a lugal, pagilay, pakikineg sa kanu nia manem a live tanu, kapangagi tanu, sa kanu nia ba a gay, gay na Isnin, sukur tanu sa Allahu Ta'ala ka nakasampay su manga umur tanu sa kanu nia ba a gay. Pangenin-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala na pamayasan tanu nin sa mapia dunia akhirat, endu taliman nu Allahu Ta'ala su manga puasa tanu, endu maitu bun su langun nu manga galebekan tanu pan a mapia sa kanu dalem u nia ba a ulan-ulan a mapulu. Maitu bun a sumpatan tanu manga pagali ku a manga Bangsamoro su bitiala tanu sa sia bun sa manga kukuman atawa ka bitiala na kapebpuasa. Kapebpuasa sa ulan-ulan a Ramadan a nia. Saguna nia na ya tanu embitialan na ikaisa na su mamakabatal atawa ka makabinasa, makageg kanu puasa. Entu ba i paganay. Ikadua, na ngin man antu i manga kapakay bun enggalebeken nu taw antu a pebpuasa ka ya maitu na dikena pakabatal sa kanu puasa nin. Na ikatelu, amengka malakay tanu, na entain ba nan i manga taw a nasugutan silan sa kabuka, sa ya maitu na di pan silan, apia di bun silan puasa sa kanu ulan-ulan nu Ramadan kagina sabap sa aden sabap a pinakay nu agama Islam a di nilan kapuasa. Na punan tanu i nia, ya paganay nia a pembitialan tanu na nia ba, mamakabatal atawa ka mamakaged sa puasa nu taw. Uway. Na tawan tanu manga pagali ku a manga Bangsamoro, lu sa kanu punan nu bitiala tanu i ya pedtalun a kapuasa, amengka usayan atawa ka tig a basa a Arab a ta'rifen, na ya pedtalun a kapebpuasa na katelen sa kanu langun nu mamakabatal. Uway, sa ya maitu na ya mapia guna telenan su kapegkan, endu su kapaginem, endu su langun-langun nu makabatal pan sa kanu puasa a linabit u agama Islam, a nadalem sia sa Quran endu hadis, endu su ped pan a dalil sa makabatal na telenan pan ba entu. Sa lu pengganat i kapedtelen lun sa endaw i kasebang u pagiar, taman den sa di pan makasedep su senang. Na entu ba, pageletan a entu ba, na aden u ba manggalebek u taw a mabatal su puasa nin. Sa kanu entu ba, endaw i kasebang u pagiar, na di kapakay a enggalebeken u taw i entu ba enggalebeken, kagina mabatal su puasa nin. Ha? Ya nin maana na upama na da pahala nin. Uway, kasambian i upama. Na endaw ka entu ba i katimbelan a bitiala na makabatal sa puasa, ya maitu na makaged sa kanu puasa ka di matalima. Na ya nia paganay, manga pagali ku a manga Bangsamoro, na kakan. Uway. Kakan sa apia ngin a pegken na makabatal sa puasa. Di kapakay a keman su taw, ha? Sa sia sa kanu entu ba, endaw i kasebang u pagiar. Amengka pebanteken ta i bitiala, sia kanu malamag. Kagina amengka magabi, na kapakay a keman sekanin sa entu ba kapegkan a pedtibaban nin mambu. Kagina amengka dikena nin pedtibaban, ka nalipatan nin. Na apia nakakan pan na di makabatal sa puasa. Maitu bun ikadua na ame makainem. Sa makainem a pedtibaban. Na entu ba, ya nin maana na ya nia kapegkabatal, kapegkan a nia, endu kapaginem a nia na amengka su taw antu na pedtibaban nin bun, ya maitu. Na katawan nin bun, kagalenem nin bun i pebpuasa sekanin, na mininem. Na makabatal ba entu, mabatal i puasa nin kagina amengka ya nin kinakan atawa ka kinainem i dikena pedtibaban ka nalipatanan na dili makabatal sa puasa. Apia pa ya nin kaaden i nausug pan upama bu. Uway, nakainem sa pila ka basu. Udi na nakakan den sa tidtu a kinakan na, enggula i magalendem, Na tinemelen. Na di makabatal intu sa puasa. Ngin i dalil nin? Tig nin, من أكل أو شرب ناسيا أو مخطئا أو مكرها فلا قضاء عليه ولا كفارة، لقوله صلى الله عليه وسلم: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. رواه البخاري. Entain tig nin i taw a nakakan atawa ka nakainem sa nalipatanan nin, atawa ka nalimban. Uway, nalimban. Dikena bu intu nalipatanan atawa ka nalimban. Atawa ka pinegese. Dikena nin bun nalipatanan, dikena nin upama na, dikena nalimban, uway, pinegese. Ibarat ka aden dupang a minegese upama. Udi na kapil atawa ka kuntra nin, tig nin inem ka. Na amengka maitu ba, na di bun intu makabatal sa puasa. Di makabatal sa puasa. Endu di nin kasambian. Kagina pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa entu ba nabatia tanu antu, entain tig nin i taw a nalipat a pebpuasa sekanin, nangaka pan ka nakakan atawa ka nakainem, na kumplitu nin bun su puasa nin antu, kagina ya antu na pakan salkanin endu napainem lun na su Allahu Ta'ala. Ugaid entu ba i pedtanu-tanu na, upama ka su taw ka pegkan. Na endaw i kinagkalendem nin sa pebpuasa, na temelen salta na su natabu kanu ngali nin antu na ituban nin. Uway. Di nin lemeden. Maitu bun amengka paginem. Paginem sekanin. Na upama bu ka nalemed nin na nagkalendem i pebpuasa sekanin, da problema sa entu. Ugaid na amengka aden pan, upama na nagkalendem nin. Na nakainem sa masa pila linu, na telenan nin den. Di nin inemen intu i nasama antu. Na entu ba i ukit nin. Na kagina ka maitu pembalinganan tanu, ikaisa antu a makabatal sa puasa, na amengka kakan a pedtibaban, apia ngin i klasi na pegken, uway. Amengka tibaban nu taw, atawa ka kinainem a pedtibaban. Amengka nalipatanan, atawa ka nalimbanan, atawa ka pinegese, na di makabatal sa puasa. Ikatelu, manga pagali ku, manga Bangsamoro, a makabatal sa puasa. Sa ya maitu mabinasa su puasa nu taw ka, ya mana da den, ka upama na di matalima da den. Upama na santu, su entu ba a gay ba antu, kinangguan nin santu ba. Na tig nin a القيء عمدا. Amengka kadtibaba muta. Uway, upama ka su taw na kagedam nin i pakauta sekanin. Kasabutan tanu i kapegkauta. Na makin nin pedtibaban i kapaliu nin kanu uta nin. Kagina amengka dikena nin pedtibaban ka pedtiglan nin bun. Na limiu sa kiug a ginawa nin mun su kinauta nin antu na di makabatal intu sa puasa. Entu ba i kabatal nin, na tig nin القيء عمدا. Amengka tibaban i kauta. Ya nin usayan nin ba, usayan nin ba tig nin, فإن غلبه القيء فلا قضاء عليه ولا كفارة. Amengka su taw antu ka dikena nin pedtibaban i kinauta nin antu ka ya minedag upama na napegese. O, kagina aden kanggula apia ngin i katigkel nengka lun, mana bun kapembatuk upama, ha? Na entu apia ngin i kapedtigkel nengka na lemiu bun i batuk antu na maitu ba upama nin su kapegkauta na pedtiglan nengka bun, na nakauta ka na di makagaid intu. Ka entu ba i pidtalu antu ka gaid nin, kabatal nin sa puasa na amengka pedtibaban nu taw sia nin makagedam nin, na makin nin pedsak-saken i panun antu i kapaliu nin kanu uta nin antu. Uway, kagina ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a nakabpun kani Abi Hurairah radhiyallahu anhu, pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, من ذرأه القيء فليس عليه قضاء. Entain tig nin i taw a napegese sekanin nu uta nin antu sa ya maitu na su uta antu na tinemakaw sa upama na ya limiu, di nin katiglan, da nin magaga. فليس عليه قضاء, na di sekanin makasambi. Sa ya nin maana da mabatal su puasa nin. ومن استقاء عمدا فليقض. Ugaid a entain i taw a muta sa tibaban nin. Uway, ka entu ba papeliun nin i uta nin antu na entu ba i makasambi antu. Entu ba i ikatelu antu. Ikapat, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na الحيض, na amengka su babay antu ka nauma sekanin nu pakauma lun antu, ya maitu na su ulan-ulan nin, pakauman salkanin, pakauma salkanin sa uman, kuana, sulan, tig nin a kamens, atawa ka tig u manga lukes mapebpulugu, mahid sekanin, na makabatal sa puasa intu ba. Makabatal sa puasa i endaw den i kinagedam nin sa nauma antu a haid antu na makabatal sa puasa. Ikalima a makabatal sa puasa na amaingka su taw a babay, ka tig nin a ya binedtuan na nifas. Ya pedtalun a niya nifas na lugu a peliyu sa kanu babay sa kanu ulian nu kinambata nin. Na namba na makabatal ba inan sa puasa. Taman a di pan temen nin tu ba, na di pan mapakay a puasa sekanin. Mana bun su haid antu ka ya nin pakabatal sa puasa antu ba. Na ikanem a makabatal sa puasa, makagkaid sa puasa, ha? Na al-istimna. Ya pedtalun a niya istimna na anan tu su taw na tibaban nin, niya ba, tibaban nin i kapaliyu nin sa kanu mani nin. Uway. Na namba i pedtalun a istimna. Dikena ta pedtatayampasa, na anan tu a ndadayamatan nu taw su sangula nin, upama nu mama, kapaliyu nin su mani nin, endu makaliyu su mani, ini tibaban nin. Katawan tanu niya, na makabatal ba intu sa puasa. Sa magidsan bun i ya nin nadsabapan a kinaliyu na kagina anan tu a pinadayamatan nin sa lima nin, atawa ka anan tu a su mama antu na sinimiyum sa babay. Uway. Sinimiyum sa babay. Udi na aden pagilay nin a nakatundan sa kinaliyu nantu a mani nin antu. Na makabatal, mabatal i puasa nin ba antu. Uway. Mabatal i puasa nin. Ugaid a amaingka ya kinaliyu nu mani dikena nin pedtibaban. Uway ka anan tu a limiyu lun sa dikena pedtibaban, na di intu sa kabitiala intu. Entu ba i gugudan nin siya na tig nin, ya nin tig nin nadsabapan i kinaliyu nu mani nin na anan tu a sinimiyum sa babay a magidsan bun i kaluma nin. Atawa ka dikena nin kaluma ka, upama nanta ka, upama ka dikena nin kaluma, duwa na amaingka maya Ramadan, na di kapakay. Ya bi pan amaingka su dikena nin kaluma nu taw ka magidsan bun i Ramadan, dikena Ramadan, di kapakay, dikena nin kaluma. Upama simiyum su taw antu a mama sa kanu babay, na makaliyu su mani nin atawa ka kinemakep. Uway, dikena bun sinimiyum, kinemakep. Atawa ka entu ba lima nin, maitu ba sa bitiala tanu antu, na nakaliyu su mani nin na makabatal ba intu sa kanu puasa. Entu ba i ikanem. Ikapitu a makabatal sa puasa, al-jima' mimman yalzamuhu sawm. Na amaingka su taw antu ka ya nin mana na embalajima. Uway. Tig nin a sumbaken nin si kaluma nin sa kanu taw a dikena upama na pelalakaw. Uway. Su taw, kagina amaingka su taw antu a aden kanu natabu su timpu nin antu a kapakay muka sekanin, ya nin ba na upama na anan tu a pelalakaw, na kagina amaingka pemusapir su taw mama, na su kaluma nin na kapakay enggula niyan su kapedtiwalay sa kanu entu ba ka dikena pakagilay intu kagina ya andang na nasugutan bun silan sa kabuka nilan. Amaingka nakasot i nalakawan niyan sa ya mana na manga, ya bi 80 ka kilo, manga 80 ka kilo. Na ya nin pedtalun a niya, dikena pelalakaw, uway. Ka upama na wajib sekanin su kapepuasa kagina entu ba, dikena sekanin pelalakaw. Ka niya ba nasugutan su pelalakaw sa upama na ya nin upama na mapeg, na upama ka su taw sa Cotabato, na limu sa Manila, udi na di ka pan sa Manila, ka apia endaw bu nakasot sa lalakawan a manga 80 ka kilo, su ped a taw, kanu ped a manga ulama, apia aden pan a namakay sa apia di bun makasot sa 80 ka kilo, ya bi 70 ka kilo, pinamakay niyan bun i su taw antu na ya nin mana musapir den. Na entu ba a taw, na apia nin bun kuana, apia bun makambalajima silan kani kaluma nin na di intu upama na da sekanin kuana, ya nin mana na kagina da na dikena bun pebpuasa. Na di mambitiala sa upama na nabatal i puasa nin. Ya tabia amaingka, ha? Ya tabia amaingka pebpuasa. Na siya tanu sa niya ba kapembalajima niya. Na nakabida ba niya ba sa kanu makabatal sa puasa. Ka makabatal pan sa puasa, ya nin mana na binasa su puasa nu taw antu sa kanu entu ba a gay, su babay endu su mama, na nabatal su puasa nin, na aden pan kafara nin. Entu ba dikena maitu i sa makabatal antu a kinakan sa upama na pedtibaban, kininem sa pedtibaban, endu kinota sa pedtibaban, na endu haid antu, endu nifas, endu istimna, entu i kinapaliyu antu sa kanu mani, na entu ba na ya nin bu intu manga upama na kuana panis, nakasambian nin su sagaya antu. Upama na kinakan nin atawa ka kinainem nin sa pidtibaban nin atawa ka kinautan nin sa pidtibaban nin. U di na entu i haid antu na pembilangen nin su kadakel u gay antu, upama na kinaliu nu kuana kinamens nin. Na uman sa gay kasambian nin. Ne, daw na jima, na upama ka su taw ka, ya nin mana, mimbalagiuma sa kanu kaluma nin, na kasambian nin su gay ba antu a kinanggula nian santu ba, su mama endu su babay, na ya makauma lun na tig nin na kafara. Ya pedtalun a nia kafara na nia ba i tartiban nin na ya pagan-paganay na makapangilay sekanin sa babay a ulipen a kabayadan nin intu ba, kabayadan nu mama ba antu. Intu ba mapangun nin intu ba babay antu a ulipen. Na kagina saguna nia masiken malegen matun sa saguna nia timpu. Na upama tig nin ka di makatun, nia ba i kinapedtalun a kafara. Na makaalat lu kanu ikadua antu, makatundug antu a kuana, ukit. Ya nia makatundug a ukit santu i, amaika di kasulut intu i kapapeliu antu atawa kapapamaradika atawa kapambayad sa kanu babay antu a pangulipen sa, endu makaawa sa kanu pangulipen antu pambayadan, upama. Pila i ipabayad antu i pangulipen antu. Na makapuasa sekanin sa 60 gay. Makapuasa su taw ba antu a mimbalagiuma sa entu ba, ya nin mana pidtibaban nin. Sa 60 gay. 60 gay a papedtutundugen. Na di makamung lu ba su gay antu a kinanggulan nin, su gay antu a gaid bun a kinambalagiuma nin, na sakabias pan i kapedsambi lun, ya nin mana 61 gay. 21 gay. Uman tig nin ka di nin magaga intu ba. Kagina anu antu mapasang, papedtutundugen. Na di pan pakamung su gay antu a kinanggugula. Na makapakan sekanin sa 60 a miskinan. 60 a miskinan, uman i sakataw a miskinan na makan nin sa ustu-ustu. Na entu ba. Na nia ba i panis nin. Nia ba i panis a nia ikapitu nia, makabatal nia i kapembalagiuma. Kasambian nin su puasa antu, ha? Na makagkapara. Ngin a makagkapara antu, ha? Na entu ba i upama ka pembitialan i kafara, na entu ba i pagan-paganay a ukit nin. Ka nia, ya tig u manga ulama di mapakay, ya nggulan nu taw na di nin ukitan i telu timan a nia. Ilay nin muna. Di mapakay sa tamimbal nu sa ikatelu antu, ngin i kapapegan antu sa, ha? Kuana, miskinan. Ka main nin muna i antangan nin a nia. Ya nin a nia antangan, na entu ba, makapangilay sekanin sa babay a kabayadan, ka endu pakalibri den, di den mapangulipen u pangulipen antu, na ulian antu ka di makatun, na lu makabuang sa number 2 antu atawa ikadua antu a pakatundug a makapuasa sa 60 gay a di pakamung su gay antu a kinanggugulan nin, ya nin mana na 61 gay, 21 gay a papedtutundugen. Na amaika tig nin ka di nin magaga ka aden antu mapasang, na lu sekanin makabuang sa makapakan sa 60 a miskinan, sa upama limuden nin, na uman i sakataw a miskinan na makan nin sa nangasasangan. Na entu ba i nia ba sa ikapitu nia, ya nin mana nia ba sa kapembalagiuma nia a ped nia sa kanu kuana makabatal sa kanu puasa. Entu ba makauma lun su pedtalun a kafara. Na ikawalu na makabatal sa puasa, na kapatebek sa tebek a pakanggay sa bagel. Uway. Ya nin mana, na amaika ya tebek i dikena pakanggay sa bagel, ka aden antu a ngin i pambeden buanan, ka aden antu a pedtebeken su taw, ka aden antu a ibatan kapebpatulan sa ngipen. Atawa ka endaw den san, aden antu a apia endaw den san a kapapegkaidu na naisita matebek. Udi na tebek a gamut mun, tebek a gamut. Na di pakagamut sa kanu taw, aden antu kasakitan a benal na amaika matebek antu, maway masakit antu. Ya importante, ya nin katimbelan, na ya nin limit, na ya makabatal a tebek na amaika tebek a pakanggay sa bagel. Nia ba na, ya nin ped a inimana na mamba sa manga dextrose anan, ipedtebek man i dextrose anan. Udi na apia dikena bun mana pasa dextrose, ipedtebek nengka. Tebek nengka, tebek antu na di ka kagutem. Di ka kagutem. Kagina aden tebek a dikena pakanggay sa, upama na maya di pakausug. Na entu ba, di antu makausug, di ba antu makagutem, di ba, uway, entu ba, di antu pakanggay sa maya kapegkausug. Ka di tig a dikena mughadhdhiya, ha? na dikena pakabatal. Ka entu ba i pakabatal, pebpayumanan tanu, na amaingka makanggay sa bagel, ya nin ped upama na mana, tebek ka maya dextrose, atawa ka endaw pan a tebek ka makanggay sa bagel, na makabatal. Na nia ba na, aden pan sia ba khilaf u manga ulama ka su ped a manga ulama na tig iyan di bun. Di tig iyan makabatal kagina dikena san nakaukit sa kina upama maya bitiala na maya nausug, atawa ka di kagutem, dikena nakaukit sa ngali, dikena bun tig iyan kinakan nin tu. Ugaid na sia tanu lun kamuasa bitiala nia manga ulama nia, ya ku kailay nia ba i abung, sa ya nin mana na apia endaw bun sa tebek amaingka makanggay sa bagel, na makabatal. Na sa taman a angatan den i upama na kagagabi, na upama ka ya menem kanggula kagina su taw pendalu, na kagina upama ka di puasa sambian nin bu sa kuana upama na isagay. Ugaid ya bitiala sia, na kagina ya bitiala sia su makabatal. Na entu ba tebek. Na entu ba tebek tanudan a. Ka tebek ka upama na pakanggay sa bagel. Na ikasiaw, manga pagali ku manga Bangsamoro, a pakabatal sa puasa, na tig iyan a hijama. Hijama, hijama. Ya hijama na ngin su pegkuan tanu sa lugu. Dikena mana sa kapegkua na lugu anan sa mana kapegkua na doktor sa lugu. Ka nan di pakabatal i nan. Mana aden antu ngin tig iyan a pegkuan ka sa lugu anan kapagilay na ngintu da, kuana, da sukar nengka tig a basa Arab, da diabetes nengka, di pakabatal i nan. Atawa ka pagingin a klasi na lugu nengka. B atawa ka endaw sa, di pakabatal i nan. Ya nin pedtalun a nia, na ngin su aden i pembetad sia ba, na pakaliu. Ya ku katawan sa nia ba basa nu manga lukes, na manga tua, na maya kapedtanduk. Di ku katawan nabantangan mu sa tidtu. Entu ba i inarab nin a hijama. Dalem ka maitu na apia nia ba na khilaf. Khilaf su manga ulama sa aden bun pedtalu sa tig iyan di bun makabatal. Ugaid a su ped a kadtalu, sa taman sa aden hadis, di tanu labiten na pakabatal. Na ya tig u pegkan nu manga ulama mapia benal na abungan nin den sa di nin nggulan entu ya tabia magabi. Na ugaid a kagina ya bitiala sia su pakabatal sa puasa. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro i makabatal nia sa puasa. Na liu sa nia ba, na masiken sia bungi sa ngin kangapakay bun a nia. Na inu kambalinganan tanu i makabatal nia sa puasa, lemabit sa mangkase. Ikaisa, ngin antu, kakan. Uway. Endu kainem sa pedtibaban. Dikena ta nalimban, dikena ta pedtibaban, dikena ta pebpegesen. Masela manot, na makabatal. Uway. Entu ba. Ngin pan, kapegkota sa pedtibaban. Na gedam ka ipakota ka, makin ka papeliun, na makabatal sa puasa. Ngin pan, al-haid, su makauma kanu babay su entu i mamen sekanin, na mabatal su puasa nin. Ya nin mana di pan makapuasa. Atawa ka manipas, su lugu antu a peliu salkanin sa kanu ulian nu kinambata nin, nia ba na pakasaut ba nia ba sa puluan gay. Uway. Aden pan a di aku kalipat a pakasaut pan sa labi sa ulan, manga 40 gay. Dipindi nia. Na makabatal sa puasa, ya nin mana di pan makapuasa su babay. Na ikanem, na su taw antu a istimna, paliun nin su mani nin, sa entu ba i manga ukit nin, su mama, maitu bun su babay amengka makaliu su mani nin, upama na aden antu a, uway, mama i kapayagan a nia, semium, atawa ka kemakep, kakepen nin si kaluma nin, atawa ka ndadametanan nin su sangulan nin, na makaliu su mani, na makabatal sa puasa. Na ikapitu, na su aljima, ya maitu na su kasumbak, kagamit, kausal, atawa ka ya nin katimbang na maya katiwalay nu mama sa kanu kaluma nin, na entu ba makabatal sa puasa, na pakauman lun i qada, kuana kafara. Na entu i pedtalun antu kafara, na paganay ukit nin, na makapanuntut sa kabayadan nin a babay a ulipen, ka endu di mapangulipen, pangulipen, bayadan nin lu ba, na u di nin magaga, ka di pakatun, ka entu ba i kuana ka upama ka den katun, na entu ba i det. Di bong sa ikadua antu. Di mat, di semayaw sa ikadua. Sa ya ba antu ikadua, na makapuasa sekanin sa 60 gay, liu su upama na sagay, kinanggugulan kasambian nin. Na u di pun makagaga, pakadsasamili na, lu manem sa kanu, uway dikena pedsasamili sia, tanudi nu ka dikena pedsasamili. Dikena pedsasamili, kapagilayn paguna su paganay antu. Entu ya kapembayad sa babay antu a pangungulipen. Na ulian antu, na umengka di nin matun na, entu pan kalemu sa makapuasa sa 60. Gay, liu su kinanggugulan nin. Ya mana 12 a gay, papedtutundungen. Na u di nin magaga, na lu sa makapakan sa 60 a miskinan. Dikena ya nin mana edsamili sekanin, ati ya ku kuana nani a kapakana sa 60 a miskinan, dili. Manggalebek nin muna entu i makapanuntul muna sa pembayadan antu. Na upama da matun nin, na uman sa ikadua makabuang. Dikena pakadsamili. Pagilayn nin paguna su paganay. Na ikawalu na maitu ba sa nambitiala tanu antu, a tig nin a kapatebek. Sa kapatebek antu na pakanggisabagel. Ka amengka ya bu tebek, i tebek ka pana na gamut bu. Gamut. Na udi na pakaawa sa masakit entu. Entu makagamut bu entu man. Na apia ngin ya nin katimbang, apia ngin klasi na tebek ka di pakabatal inan. Ya bu pakabatal tebek sa kanu ped kanu manga ulama, nia bun ba i, apia u di aku kalipat si Sheikh Muhammad Salih Uthaymin, Sheikh bin Baz, taman kanu ped pan a manga ulama na makabatal tig iyan su entu i tebek antu a pakanggisabagel. Na ikasiaw nia, na tig nin a kapapeliu sa lugu, ya binedtuan a hijama atawa ka kapedtanduk. Entu ba aden manga mategel sa nia, manga pagali ku manga Bangsamoro. Kakua nian i manga lugu ba na sia ba sa ulu, atawa sia sa manga bigkulung, aden i pembetad ian. Dikena ka nian pedtebeken ugaid aden i pembetad ian na kasusupan entu ba. Kasusupi nin entu ba, kuana antu, lugu antu. Na kapakay nia ka apia su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinggalebek nin i kinahijama ba nia. Na sia tanu buang sa kuana nia, kuana makatundug a nia, manga pagali ku manga Bangsamoro. Kuana, kapakay a kuana manggalebek u taw a pebpuasa. Aden bu sia nalipatanan ku a kuana, kadsigup na makabatal sa puasa. Apia ngin a sigupan. Apia ngin klasi na sigupan. Apia ya pan sigupan i menggi pelepetan anan, mansu dikena kuana ka aden man galebek u manga kuana me pelepetan atawa ka pebputusen sa kalatas, tabaku, na pedsigup, enduken ka pakabatal, kagina pakauma inan sia sa didalem. Pakauma sia sa kalengan, sia sa didalem. Pakauma inan, na pakabatal inan. Na tembu antu su manga kamal a me upama na me pedtangas. Aden bitiala me tangas tu pan. Entu ba ya nin mana ba entu sigup tu pan, na pakabatal i kapedsigup anan. Manga pagali ku manga Bangsamoro. Ustu da malabit sia, kena pakabatal inan. Kagina ya pan ped a da malabit sia, na langun-langun na enggula na taw a makasampay, malamed nin su galebek antu a dikena pan sa kapedsigup antu. Ka tukaw ka san lemamed sa ped a endaw a pelameden. Kagina entu ba i binedtuan na kamana antu i timbang sa kinakan. Kinakan. Na nakaudep sia sa ngali nia, kuana. Na sia tanu buang sa manga mapakay bun a nia enggalebeken na taw sa mayamag sa ulan na Ramadan, babay mama. Ikaisa a kapakay bun, nia binedtu me mubahat. Uway, ashya tubahu atawa ka yubahu lis-saim. Enggigisa a kapakay sa kanu taw antu a pebpuasa i kanggula nin lun, babay mama. Sia sa mayamag a ulan na Ramadan, kagina amengka magabi, na da pembitialan sa nan kagina kapakay, kuana sa manga galebek san kuana. Ikaisa, as-siwak lis-saim. Su taw a pebpuasa na edsiwak. Ngin i pedsiwak a nia, ngin i kapedjijinganan sa ngipen, ya binedtuan sa namba ngin i pedjijinganan, na tig iyan a ud, mana manaut a kayu. Sia madakel benal inan sa manga dalepa na manga Arab a pagetu. Pendagangen sia sa katawan tanu me siwak. Uway, siwak i pembedtuan. Na entu ba kapenggamit lun antu, kapagusal lun antu, entu ba i kapedtalu antu a pedjijingen nu taw su ngipen nin na entu ba na kapakay entu kanu taw a pebpuasa. Aden antu a ya makena u taw, na me tabia lun kagina pebpuasa ta di kapakay. Na di, ka kapakay, apia ngin i mapita, maudtu, sia sa mayulem den na kapakay edsiwak su taw antu a pebpuasa. Ya pan liu-liu. Na liu pan kanu kinapakay nin kanu taw. Na sunat ba namba kapedsiwak ka. A sunat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a dait a pagilingan tanu. Ngin i kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "Laula an ashukka ala ummati la amartuhum bis-siwaki inda kulli salah." U dikena bu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapakapasangan ku su manga umat ku, na sinugu ku silan sa edsiwak silan lu sa kanu uman kadsambayang. Uman kadsambayang. Na nia ba, na ped ba nia ba a sunnah, tig iyan a umitat. Ya pedtalun antu mana kalipatanan ba, minatay na sunnah. Da ged penggalebek lun. Ugaid a ya ku nilay, magakuana ba niya manga pagali ku manga Bangsamoro, ipapedtadem bu na su lukes tanu a matua si Sheikh Salamat Hashim, Allah yarhamu, na da den kinailay ku na sia sa kadsambayang nin na upama di makadsiwak. Apia ngin i waktu, pedsiwak sekanin. Bagu sekanin kuana, semangu sa kanu kapagimam nin antu, na sidsingen nin muna su ngipen nin, entu pan na iulit nin sia sa kuana. Ka entu ba sunat. Ka entu man antu na entain i nakailay sa ukit a simba nin sa Allahu Ta'ala, malegen magaga. Malegen magaga intu a taw sa upama na kuana ka entu na langun na sunat, timbang a pebpuasan nin gay na Isnin endu Khamis. Na dikena pakabagu-bagu ka maitu ba i uyag-uyag nin. Na ayyamul bid. Qur'an na mapita nggen sa kuras i kapembatia nin. Sa uman gay den. Uway. Na dzikir, maitu bun. Uway. Ka ya nu nikan antu ba, ipedsalat ku bu niya, aden gaya, sia ku pun sa Qatar na napagupisina ku, kagina u sa Bushra, aden nu kina-meeting a masa sia sa Lanao. Na entu ba, su pagenggay sa schedule, kagina apia lu ba na aden pagupisina sa lekanin, maya nengka nakua a uras na mapita. Ulian na kuana, kabutur. Ulian na kadilagad. Na enggu su nauman su uras ku na lu aku na tig u guardia, pagenggay sa kanu schedule tig nin, engka muna san i. Ka angatikan tig nin i kambuat nin. Na dikena besen ka pamakikinegen ku, na pagadzkar besen. Pagadzkar, pembatia sekanin sa ngin i pembatian na manga tadem sa Allahu Ta'ala sa mapita. Asbahna wa asbahal mulku lillah. Kakineg ku i suara nin. Na ikangur nin apia entu den sa kalimudan antu. Lu sa kanu pegkalebenan nin a madakel bun a makabimban, na enduken ka, ya nin mana di nin katagak su pedtalun a adzkar. Tidtu-tidtu. Na masiken minatia pan sa Qur'an. Na kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, entu a kadsiwak. Kadsiwak su kasidsing sa kanu ngipen, ha, kadsiwak. Na entu ba, di pakaged. Dikena nan kapakay. Ka ya bitiala sa kapakay. Kapakay sa kanu pebpuasa. Sa liu pan kanu kapegkapakay nin na sunat. Sunat, pakakua sa pahala. Uway, ka mana bun kasunat nin sa apia dikena pebpuasa. Na ikadua a kapakay kanu taw antu a pebpuasa, na napitan sekanin sa junub. Ya pedtalun a niya junub a taw, na upama nakaliu sekanin su peliu. Ya pada mapeg a benal bitiala nin, upama ka su galumaya, ka aden nanggula nilan. Aden nanggula nilan sa ka su babay mama. Na aden pinggula nilan, ya mana mimbalaguma silan. Na ngaka pan ka, uway kinambalaguma nilan antu a da pan pagiara, tanudan ka di kapakay amengka aden pagiara ka u silan makuyug i sa makabatal sa puasa. Lu sa bitiala tanu antu ngintu i makapanambi antu sa makapuasa sa kuana. Ugaid a upama da silan makapaigu, na migkapita. Uway. Na magidsan bun i ya nilan da kapaigu i initalipendan nilan, na entu pempagadap silan, atawa ka aden antu a nakatulug silan kanu ulian nu kinapasad nilan. Na da silan makakay upama na paigu, na da, di makaged intu. Dikena pakaged sa puasa. Uway. Entu ba i kadtalu lun, na su taw a as-saimu yasbahu junuban. Su taw antu a pebpuasa na napitan sa junub sekanin. Uway, napitan sekanin sa junub sekanin babay mama, na entu i pedtalun antu a junub, na limiu sekanin su peliu sa magidsan bun i ya nin kinaliu na kagina migkuanay silan si kaluma nin, su babay mama, ha? Udi na kuana, nakaliu su limiu anan sa midtaginep, na ngaka pan ka napitan, uway, napitan. Uway, napitan sekanin. Na da makapaigu. Ka ya bun det na paigu sekanin sa di pan mauma, di pan kapita, di pan mauma i pagiara antu. Kagina upama ka da nin manggula intu. Sa magidsan bun i nakatalipendan nin. Na atawa ka kuana, dikena nakatalipendan na entu ba i katimbelan nin, na di pakaged i kapitan su taw sa dalem a junub sekanin. Ka di pakabatal sa puasa. Ugaid a paigu ka entu pan a edsambayang. Ugaid a tanudan ka ya mapia na di nggulan intu. Uway, upama ka manggula. Upama ka manggula, apia tibaban nin pan na di bun makabatal sa kanu puasa nin. Asal bu a kinanggula san i penggulan antu, na da pan pagiar. Ka entu ba sa maitu i bitiala antu, kinapita, napitan ka sa junub ka. Na ngintu makaged sa puasa, makabatal sa puasa u di, na di makabatal. Ka kuyug sa kanu, na kapakay bun. Ikatelu, manga pagali ku manga Bangsamoro, di bun pakaged sa puasa, na tig nin a su kasium kanu kaluma, kasium nu taw a mama sa kanu kaluma nin. Uway. Sa pedtibaban ka upama. Anu tu, Migkayamag, mayamag a ulan na Ramadan, na siniuma nengka su kaluma nengka. Na ugaid entu ba i pagingatan lun. Na ingati ka ka liwan ka sa entu ba i sabap nin, ka lu ka makuyug sa kuana. Ugaid na aden anan kapedsiuma, sium bu dikena kuana, da san kuana. Dikena pegkabagel i nan i. Ka pedsium ka bu sa upama na entu, papedtete, upama i papedtete nengka sa kanu kaluma nengka, endaw den san, ha? Na di kadsabapan i entu kaliu, nu peliu. Na taman pan sa upama ka tig i gabagel su kuana na, ya nin limit na amaingka di makaliu su kuana entu na, da problema ka kapakay. Ugaid na tanudi nu ka ya mapia benal. Para malimpio benal na angati ka man i kagagabi. Ka entu pan na sium ka upama. Dikena sium bu, katawan tanu ugaid na entu ba. Upama ka semium su taw. Malek tig u manga kuana, dikena pageged. Na ikapat, ampun bu sa nan tu mau tanu kuana kini, dikena tanu pedtatayan pa sa manga pagali ku manga Bangsamoro, asal kasabutan tanu su kukuman a. Kukuman a. Upama aden tu ya nu kapegke na menginan ka masu kabantangan kina di ka kabitiala sa nia, da kuan tanu, dikena tanu upama na penguda-nguda atawa ka pedtatayan pa sa. Su kabitiala sa kanu kukuman nu agama Islam na nasisita kasabutan. Ikapat, al-madmadatu wal istinshaq. Na su taw, dikena ba, upama magibdas ka, na entu pedsilek ka sa ig. Kapedsilek ka nan sa ig, pekuyug i nan sa sunnah. Endu su kapamumug. Magidsan bun i ya nengka kapamumug, ipamumug sa kapagibdas, atawa ka dikena kapagibdas, taman sa apia pinauni nengka pan. Endu sinemilek ka pan sa ig, di makabatal i entu sa puasa. Kapakay bun nanggulan. Apia pa ya nin kadi bitiala nu manga ulama na upama ka kuana, na ya nggulan u taw na di nin pan tu sublan. Ha? Di nin pan tu sublan. Na ugaid na aden bun antu nalipatan, kuana nia ba sa kapedsiuma nia. Na tembu antu ya bun dait a benal na pananggilan. Pananggilan kagina kadelikado ka sa nan tu ka matunda nengka nin sa manggulan u. Kagina ya kadtalu ni Aisyah radhiyallahu anha. Ilun tanu i ba dalil nin sa kapagkapakay nin man, na tig nin, qalat, pidtalu ni Aisyah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kaaden nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuqabbil, na pedsium tig nin sekanin. Wa huwa sha'im. Endu upama na pebpuasa. Wa yubashir, endu wa huwa sha'im, pegkakep pan upama. Na pebpuasa sekanin. Walakinnahu, ugaid na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana amlakakum li irbihi, na kamilikan nin a benal su kiug u ginawa nin, su sahwa nin sa ya mana, safety a benal sa di upama na makayanag sa manggula entu ya kuana antu. Na maitu ba su upama ka su taw antu ka kasigurado nin i di bun manggula i nan i makabatal, na apia semium pan. Apia semium pan. Uway, endu apia kemakep pan. Ka ya bitiala sia na nia sa part, nia sa kuyug a nia, kangapakay bun nia penggalebeken. Okay, entu na kapangabung nin mapia benal. Na entu mbalinganan tanu i bitiala tanu antu su kapamumug, endu su kasilek sa ig, na dikena pakabatal sa puasa. Ugaid na ingati ka ka aden antu amaingka pamumug ka, sa makamana-mana ukit nengka bu intu sa peyamadan nengka bun, na mabatal i puasa nengka antu. Ugaid na amaingka pamumug ka, na udi na pedsilek ka sa ig a dikena nengka pedtibaban, na nakayudep, na di makabatal. Di makabatal ka dikena nengka pedtibaban. Ha. Dikena pedtibaban. Uway, amaingka nengka bu. Ukit nengka bu. Na ngin pan? Na tig nin, ikalima, tadzawwuqut ta'am. Tadzawwuqut ta'am li haja. Na pedtukawan su pegken sa kagina nasisita. Na nia ba, sabutan tanu apia. Dikena ya pedtalun na pedtukawan sa pegken. Amay tukawan ta kumba. Uway na penanaman. Uway, entu ba, maitu ba bun i mapia, may tadzawwuq, penanaman. Penanaman su pegken u ngintu matimus bun, ustu bun i timus nin antu, udi na mamis bun sa sia, ipembetad sia sa tug na dila nia. Na penggedam-gedamen. Na dikena pakayudep intu. Dikena ya pedtalun sa pedtukawan i kemua ka sa pamasindu ana sa kasalidu teting katukawan ta kumba, na linamad-lamad nengka, di intu kapakay kuana. Entu ba pedtukawan sa penanam-nanamen upama. Kagina pedtembu-tembu ba u ngintu, mamis atawa ka da makasubli ka kamis nin atawa ka timus nin kagina kagedam bun na dila nan. Na entu ba sa ya ta li haja, sisita, ngin i pedtalun na sisita? Aden antu a endu katukawan mamu, ngin i taman a katimus nin ka bun antu makasubli. Na li haja intu, makuyug intu ba sa li haja. Ugaid antu ba tig nin, بشرط عدم دخوله الحلق. Di makaludep lu sa kanu halq, isa sa kanu bakelengan. Ka sia bu mataman i, di makaludep. Na maitu ka aden benal a hadis, uway di tanu labiten kagina para, kagina pegkuana tanu sa uras a. Ikanem, di bun makabatal, manga pagali ku manga Bangsamoro, ka kapakay bun a pengguana atawa pebpuasa, na الكحل والقطرة في العين. Ngin i kapametadan, kapanidjing anan sa, aden upamana ipedjidjing anan, u di kalipat. Sia ba sa kilay nia. Sia sa kilay. Ngin i mana ipebpaspas a babay. Na entu mana mawasa ba bun inan. Na entu ba di makabatal sa puasa. Di makabatal. Ngin pan? Ikapitu na تحليل الدم وضرب الإبر. Nia ba. Antu, su taw antu na pegkuan sa lugu. Uway. Pegkuan sa lugu, kagina pagilayn i lugu nin. Ngintu, maitu ba na abit tun kagina, ngintu di da diabetes nin, atawa ka pagilayn u ngin a kuana, da sakit nin. Na pegkuan ka sa lugu, kagina sabap sa lu ba pagilayn, pag-examine nin, ngintu da sakit nengka. Kategan na manga duktur a benal, na da intu kuana, endu su kapapedtebek. Na langun na nia ba na di nia pakabatal sa kanu puasa nu taw. Na ugaid antu ba ka pidtalu nin mun sia asal manem tig nin, antu ba dikena su tebek antu, ya nin mana pakanggay sa bagel. Na ikawalu na tig nin na الأكل والشرب ناسيا. Inabungan nin a mabita. Umengka makakan su taw endu makainem sa pidtibaba, ampu bu. Ampu bu. Nalipatanan nin, na kapakay bun intu. Kagina nia kuyug sa kangapakay nin i bitiala nia. Kagina tig nin, ya nin dalil na su entain tig nin i taw a nalipat pebpuasa na taman sa nakakan endu nakainem, na sampurnan nin su upama na puasa nin ka dikena pakagkaid intu. Na ya pan sia ba ped a da tanu da makasuat sia, na upama kapaigu, kapaigu na taw. Na endu su kapepaigu antu na aden antu a pedseneb ka san sa upama sia ka sa lawas a ig. Lawas a ig, ibetad ka madalem na sinemeneb ka. Na dikena pakabatal sa puasa intu, ugaid ingat ka, ingati ka ka makainem ka. Uway. Ingati ka makainem ka. Na antag bu sa ngintu ka mipaigu sinemeneb, kapakay intu. Maitu bun i kapanidjing. Atawa ka kapepaigu antu, ya tanggasan antu, endu ka malu ka denggawan sa kapuasa nengka benal. Na tig nengka paigu pan, na magidsan bun i kapuasa nengka benal, atawa ka dikena ka kapuasan, na di pakabatal sa puasa. Maitu bun i kapanuli, na dikena pakabatal sa puasa. Maitu bun i kapangebaw sa pegen. Upama, pangebaw nengka, udi ngin i manga kamutanan, pangilay ka sa kamutanan a pamasan ka, na nasisita mabaw nengka, na di kuana. Endu upama ka makabatal mambu, panun i kapadian a taw san sa padian anan, ya nan, langun na manga baw anan, pembuat i manga baw na manga dudul, manga patulakan, langun na pegen. Na tembu antu di lun pakabatal. Unu ba i su kapia nu agama Islam. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, na nia ba su di pamakabatal. Na kagina ka maitu na miseg tanu bun a, ka ilay nu bu, review nu bu sia sa kanu, upama sia sa kanu naka-record u, sa kanu nia ba upama na nangapangagian tanu. Serta manga pagali ku manga Bangsamoro, pagkukumplituy nu su kangapangagian nu sia sa kanu manga wata tanu, manga suled tanu, manga ulama, manga ped a pembitiala bun mambu sa kanu bitiala sia sa kanu kukuman nu puasa. Sia tanu bawang sa makatundug a nia a tig nin entain ba nia i manga taw a nasugutan silan sa ya nin mana na muka silan. Ya pedtalun antu muka, di pebpuasa. Kagina sabap sa aden sabap a pinakay nu agama Islam. Na aden pat ka klasi, pat ka klasi a palas. Ugaid na uman i isa ka klasi lu na timbang a dua kataw. Ugaid na ya katimbangan silan antu ba, ya makin tanu labiten. Aden pat ka embalangan a kapakay a nasugutan silan sa di pan silan puasa. Ikaisa na tig nin, su kuana pelalakaw. Su pelalakaw, su pedsakit, su pendalu, endu su pelalakaw. Na da silan kawagibi sa kapuasa. Upama ka di silan puasa, na kapakay sa kanilan. Ugaid na amengka puasa silan ka kagaga nilan bun, na dikena pakagkaid. Ugaid ya bitiala sia, na ngintu mapakay nia ba manga taw di pebpuasa ka muka? Ha? Dikena ya pedtalun sia di puasa, upama ka edtalun i mana nasugutan silan sa kabuka, na ya nin mana di na benal silan puasa. Ka ya pedtalun sia na kabuka sa ya nin mana di pan silan puasa. Mapakay bun a bitiala i maya di na benal puasa, ugaid na aden pon pedsusutan. Na ino ka mapeg maya nia, manga pagali ku manga Bangsamoro, sa kasabutan tanu sa nia ba pedtalun tanu nia. Ya nin mana na mbalinganan antu. Paganay nia na su pendalu. Su kapendalu antu a makagaid sa lekanin. Dikena kapendalu ba pedsapulu sa paidu. Endu su pelalakaw a nakasut i kawatan na kapelalakaw nin sa 80 ka kilo. Ya nin mana kapakay kemasar sa sambayang. Na su kabuka sa kanilan na minuna i kapia nin, imuka silan. Ugaid a umengka muka silan, na kakada nian, kasambian nian i entu ba. Entu ba, gay ba antu a minuka silan. Wa in sama, ugaid a amengka puasa silan, ajza'ahuma, na kapakay bun i puasa silan. Na nia ba. Ya nin mana su taw a pelalakaw sa nakasut sa 80 ka kilo. Magidsan bun nia pin inukitan, trak atawa ka plane, endu su pedsakit, aden dalu nin na ustu su sakit. Dikena paidu bu ugaid pegkasakit sa paidu i tuguna tindu nin a tig pendalu aku. Dikena entu. Na kapakay a di pan silan puasa. Ugaid a kasambian nian i entu ba. Da nian antu upama na kapuasa sa kinalalakaw nu pelalakaw, kinadsakit nu pedsakit. Nia ba su kadtalu nu Allahu Ta'ala a tig nin, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Entain tig nin sa lekanu, ya nin kaaden na pendalu atawa ka pelalakaw, na bilangan nin a muni gay antu a da nin kapuasai, da kapuasai nu pendalu, kagina pendalu sekanin, maitu bun su pelalakaw, kagina pelalakaw, kasambian nin bu kanu ped a gay. Na tembu antu na dawan silan sa, ya nin mana na kapakay silan a pembuka ka entu ba i sabap nin antu. Endaw nakabpun i sabap antu? Kapedsakit nu pedsakit. Kagina su agama Islam na nakatingguma sa endaw i makagkapia kanu taw, endaw i malemu. Ilay nu. Na pelalakaw antu maitu, kagina kapelalakaw na apia ngin den. Na dikena mana sia ka mu sa inged nengka. Pedtaga ka bun sa mapasang san. Labi pun umengka mawatan a pelalakaw. Na nia ba. Na nia ba i paganay nia su pendalu endu su pendalu upama na ustu su dalu endu su pelalakaw na kapakay pan a sa kanilan i muka silan, di pan silan puasa, ugaid na kasambian nian bu. Ikadua a klasi na kapakay bun a di pan puasa na su taw antu a su babay a nauma na gay nin, kauma na gay nin, ya nin mana su kamense. Endu su babay antu a pagukitan na lugu, nia ba su tig nin a nipas. Na nia ba a dua kataw ba nia, nia ba i namens ba nia, endu su pagukitan na lugu a babay sa kanu lian nu kinambata nin, na ya nin kukuman na kapakay a, dikena kapakay besen ka wagib. Wagib sa kanilan i kabuka. Haram i kapuasa nilan. Amengka lu sa kanilan su nia ba i su babay antu a kamense, di kapakay puasa. Kena maitu sa musafir bu antu a pakadsasangipan. Puasa na kapakay bun. U di puasa na di, ka wagib i kabuka nin. Maitu bun su babay antu kuana. Ugaid a ngin i kukuman nin? Na entu ba, makasambi. Uway, makasambi. Kasambian nian su gay antu kuana. Amengka puasa tig nin sia di kapakay, kagina sabap sa entu i nakauma antu sa kanilan. Ugaid na kagina entu ba, kuyug silan sa kapakay silan na kuana, di pan puasa. Entu ba i bitiala nu su babay antu a kamens endu upama na nipas nin. Na entu ba, kasambian nin ba, kasambian nian su gay antu kuana. Amengka ilayn ka manga pagali ku manga Bangsamoro, ipaguman tanu ba nia a bitiala. Na sia sa sambayang, na di nin kasambian u taw su babay a kauma na kamens. Maitu bun su babay a nia pagukitan na lugu sa ulian na kinambata nin na apia endaw i sambayang a matakin kanu timpu antu kuana na di nin kasambian. Dikena mana su puasa a kasambian nilan. Ngin i sikritu nin, ngin i sabap nin ka maitu mbidaya? Kagina ilay nu mambu a upama u ka su sambayang ka uman kuana kasambian u taw pan a babay a kuana kamens, endu nia kauma na pagukitan na lugu nia na kapasangan a benal silan kagina uman sa ulan na pakatinguma kanu babay i nan nia pakauma sa lekanin, ya nin mana na uman kuana mabungus sekanin semambi. Dikena mana puasa nia a papedsambian a mun sa lekanin kagina puasa nia, su dalem u 12 ulan, na saulan bu i kapagukit a puasa. Na di bun kapasangan i babay aden sa makasambi kagina saulan bu antu a pagukit. Dikena nin pan kebrin tu sa ya nin mana katagak nin langun. Na apia matakin pan langun. Na di bun kagina sekanin sa kapanambi sa, dikena maitu sa sambayang antu, kagina uman kuana kauma sekanin na kamens sekanin na, ya nin mana uman den saulan na makapanambi den, na su agama Islam na pelemuan nin su taw. Su Allahu Ta'ala na linemuan nin su ulipen nin. Linemuan nin su ulipen nin. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Ya kalinian nu Allahu Ta'ala sa lekanu na kalemuan kanu. Di nin kalinian i kalegenan kanu. Na entu ba. Entu ba i ikadua antu a klasi na su ka-mens a babay endu su entu i nifas antu, paukitan a lugu antu sa kanu ulian kinambata nin, na di pan kapakay puasa silan, na entu ba na sugutan silan sa maitu sa kapuasa taman sa dikena kan wagib pan i di silan puasa. Na sambian nilan bu sa kanu isa a gay. Na su ikatelu ka klasi, na su magingay endu su papedsusu. Na sugutan bun ba niya ba sa di pan silan puasa kanu timpu nu kagingay nu magingay endu su kapapedsusu nu pedsusu. Ugaid a aden siya pembitialan, aden siya pembitialan, manga pagali ku manga Bangsamoro. Amengka ka su magingay endu su papedsusu ka ya nin di kapebpuasa, na ya nilan di kapebpuasa na ya nilan ipegkagilek na su lawas nilan sa maya, tabia ka kagina su magingay na tig nin tabia ka puasa ku na kagkedan aku. Kagkedan i lawas ku niya. Udi na su papedsusu na tig nin tabia ka kagkedan i lawas ku, na amengka maitu ba antu ba i pegkagilek nilan su lawas nilan, na ya nin manggula na makasambi bu silan. Makasambi bu silan. Muka den silan, muka den silan, di den silan puasa, na ugaid a entu ba kasambian nilan entu ba. Gay ba antu a di nilan kapebpuasa sabap sa kapegkagilek nilan sa kanu ginawa nilan. Ugaid a amengka ya nilan ipegkagilek su wata nilan. Su wata nu papedsusu. Dikena su ginawa nin ipegkagilek nin, su kagingay nu wata antu a kagingay nu magingay. Na dubli i manggula ka muka den silan, ugaid a makasambi silan, na ya makauma lun na makanggay silan sa uman i isa gay na makaisa a makanu miskinan. Ya nin mana timbalen ta makapidia. Makapidia silan. Wa in samata, amengka puasa silan, na kapakay bun. Apia pan ya nin kani niya ba, na su bitiala nu manga ulama na aden khilaf. Ka aden pan midtalu sa kani na tig nin di den makanggay sa pidia. Magidsan bun tig nin, ya bu san kuana tig nin, basta su papedsusu endu su magingay na apia endaw i pegkagilek nin san, su lawas nin i pegkagilek nilan dua, atawa ka su wata nilan, na ya bu bitiala tig nin na kasambian nilan i puasa antu a ipedtagak nilan. Di den mambitiala tig nin i ngintu, ya nin ipegkagilek ka lawas nin atawa ka wata nin. Ugaid a su ped a bitiala nu manga ulama na niya ba na batia tanu ba niya na tig ilan dipindi. Ka amengka lawas nin bu i pegkagilek nin, dikena ya nin ipegkagilek su wata, na ya nin mana na makasambi bu. Amengka ya nin ipegkagilek su wata ka dikena su lawas nin, na ngin pan, makasambi endu, ya nin makakada, endu makapakan pan sa uman i isa gay sa kanu entu ba a da nilan antu puasai, na makapakan sa sakataw a miskinan. Uway. Na maitu ba. Na ikapat a niya, manga pagali ku manga Bangsamoro, a klasi a manga di makapuasa ka na sugutan bun sa kuana. Na tig nin na su di den pakagaga pebpuasa sabap sa ya nin sabap na katua a tidtu-tidtu. Dikena matua sa maya bitiala bu na matua, kagina niya ba kapipianan bun bitiala ka maya matua ku den pan. Uway, ka ikaisa ku mambu upama na mimbayangitor ka kuana, ugaid na mababagel pan ugaid, makagaga pan ugaid, na dikena pembitialan nin antu. Ya nin mana ya talem pedtalun siya matua, na matua na benal a di pakagaga pebpuasa sabap sa katua nin antu. Sa tu ba di antu kapegkagaga na kajipatan ba entu. Sa dikena ngali bu ka praktika, kapasangan. Na entu ba, na siya ta mampaung siya antu ba. Su katua, sabap sa katua, na di sekanin pakagaga pebpuasa, ka sabap sa kanu katua, dikena ya nin bete kapasangan na. Ka ya bitiala sia di pakagaga pebpuasa. Kapasangan bun antu temigkel. Atawa ka ya nin di kapegkagaga pebpuasa na marad la yurja bur'uhu, na aden sakit nin a di den kaulian. Na di pakagaga pebpuasa kagina pedsakit a da den kapegkauli, ngin pendalayaban na dalu. Na niya ba, na di niya makapuasa, na ngin a kuana, makamanggula nin, na makapakan sa uman isa gay, na makana miskinan. Upama ka di pakapuasa sekanin sulan. Sulan na. Na di sekanin pakapuasa kagina matua na benal. Na atawa ka pedsakit sa sakit a leben. Na mapakan sekanin, niya ba i tig ilan a pidya. Na Ipagenggay lu sa kanu miskinan antu, sa kuintan den i pila i makana sa kataw a miskinan sa uman gay. So makabuka nin ba? Uway, makabuka nin upama. Abeg u makajoli den. So makapuasa nin kanu uman sa gay. So makabuka nin, endu so makajoli nin. Na pila intu ba i alaga nin. Upama ka upaman ta maya nin makakuana, ya upama sia sa kuta na maya 100. Na bilang kan. Ya nin mana 3,000. Sa kanu dalem u sa di makanggay nu entu ba. Makanggay lu sa kanu miskinan antu. Atawa ka dikena kuta i inggay nengka. Ya nin inggay na pamasan nin den. Begas, endu aden seda nin. Ha? Na maitu ba. Dipindi sa mapagalaga nin. Atawa ka pakanen nin lu sa lekanin. Uman gay tig nin sia ka. Aden pagakupadun nin na upama miskinan. Papegkanen nin lu sa lekanin, sa padjawen nin, pabukan nin, kapakay bun intu. Entu ba i kuana, kukuman u taw antu a matuad a benal, babay mama, a di sekanin pakapebpuasa, ha? Na maitu bun su pedsakit sa leben na kapedsakit, da den, kagina upama ka apia mapasang bun su sakit, manga pagali ku manga Bangsamoro, ka di pakagaga pebpuasa, ugaid na menem pamun i mawa bun. Na di sekanin menggay sa pidia kagina kaulian antu na sambian nin bu. Ya nin pedtalun na nia, da den inam. Apia mauma pan di makagaga semambi, na nia ba i pedtalun na nia. Na nia ba i pat ka klase a nia, manga taw, ya nin mana na nasugutan silan sa di pan silan puasa, ugaid na uman i isa lu na aden guguda nin sa matag antu nasugutan sa di pan kapuasa, na aden pun kuana ka maitu ba sa palalakaw antu. Palalakaw antu, endu pedsakit antu sa sakit a dikena maitu sa pendaleba. Na ya nakasugut sa kanilan na mapakimuka silan. Mapakimuka silan, kagina su pedsakit antu a, endu maka-relax pan. Na maitu bun su palalakaw antu, kagina palalakaw na umengka makabintar su palalakaw ka nakauli den, su pedsakit antu, naulian su sakit nin, na ya nin mana na kasambian nilan intu i natagak nilan antu a gay, da nilan kapuasai. Na ugaid antu ba i bitiala lu na nakuyug silan sa nasugutan silan. Ka u dikena bu maitu ba na di kapakay, umengka sia ta bun sa dala pata. Tig nengka basi mapalibelipan sa saguna nia, di. Kagina dikena ka musafir, na dikena ka pampendalu. Na da ka sia besen a manga posisyon a nia nangalabit, pat ka klase. Na ikadua nia klase, manga pagali ku manga Bangsamoro, pembalinganan tanu, kagina timbang sia maya napupus i uras tanu nia. Na su babay a kamens, a ya nin nakadtag pada su babay antu a pagukitan a lu sa kanu ulian nu kinambata nin, na naisita nilan na di makapuasa, haram i puasa silan. Na ugaid na tanudan nilan i ngin i gay antu a natagak nilan kanu dalem u kapegkamens u babay, endu su babay antu a pagukitan a lugu, ka kasambian nin ba intu, kuana, gay ba antu. Na entu ba, kapedsambi bu i kanilan. Na ikatelu a nia na su papedsusu, endu su magingay, na entu ba. Ikatimbelan nin na amengka, su ped a kadtalu nu manga ulama, na amengka ya ipegkagilek u dua ba antu i lawas nilan sa kagkedan, na ya bu panis, dikena panis, ya bu utang, ya bu makabayad nilan, na ya bu manggula, na makasambi silan. Makasambi bu. Kagina nia kapedsambi a nia na apia endaw den sia man, ya nin katimbelan na pakasambi, apia bun magidsan bun nia ipegkagilek u magingay. Endu su kuana, pedsusuan. I wata nin endu atawa ka ngin pan a lawas nilan, na da den muna makasambi bun silan. Di den katagak i nia kapedsambi a. Makakada den silan dua, ya bu pakauma nu, na amengka ya ipegkagilek u isa i wata nin, dikena lawas nin, na entu ba i makasambi antu na makauma pan i entu i pedtalun antu a makapidia. Ugaid na kapedsambi antu na apia endaw na makasambi bun silan, da ukit a di silan makasambi i dua ba nia. Na ugaid na kasugutan silan sa upama na di pan silan puasa sabap sa kagina magingay su magingay, na su entu i papedsusu, upama su papedsusu, anu papedsusu nin. Ikapat a nia, sa maya i-review tanu, pimbalinganan tanu na su taw antu a matuad a benal, na di pakapebpuasa sabap kanu katuan nin, endu pedsakit sa pendaleba a kapedsakit, na maitu man a sugutan bun ba i nia ba, ugaid na ya nin kukuman na manggay silan sa pidia. Sa maitu ba san i bitiala tanu antu. Kagina ka maitu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na sia tanu ba taman, kagina nauma man su uras tanu, na nasumpatan tanu bu i nia ba pangagian tanu sia bun sa puasa, insya Allahu Ta'ala, sa mauma man nia padian, a gay na Ahad endu Isnin. Pangeni-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala, pembalinganan tanu, pebpayumanan tanu i taliman nu Allahu Ta'ala su manga puasa tanu, endu rizikian tanu nin sa kabagel a lawas sa labi-labi sa ulan-ulan a Ramadan nia, ka endu tanu makatunay su langun-langun nu manga klasi nu manga simba, padtamanan tanu endu i taman a magaga tanu. Na kagina ka maitu, na edsukur tanu menem sa Allahu Ta'ala sia sa kanu su kapembibitiala tanu, endu pedsukuran ku sekanu a manga suled ku, babay mama, a pagilay sa kanu nia ba a live tanu, udi na kapangagi tanu sa kanu maya ba a gay, ya den rasa pedsukuran ku na su manga suled ku manga babay a pegkapet sa kanu United Women's. Kagina ka maitu na sia bu taman, shukran sa lekanu langun, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.